Mae rhaid i fi gweud, y cynulleidfa mwy feral fi byth di DJ o i yw'r pobl sy'n mynd i Maes Fi. Dyn nhw jyst ddim yn gwybod siwr i ymddwyn mewn setyn fel na. Mae hwnna'n oce, mae rhaid i ni ddysgu rhyw ffordd. Exactly. Fi'n cofio y tro cyntaf fi DJ o Maes Fi oedd y lan y Modeian. A nes ti bwco fi amdano fe, ac o'n i fel, mae hwn mynd i fod yn... Rhaid i'n mawr. Oedd hwnna'n digon. So o'n i ddim yn gwybod really be i ddisgwyl, a oedd yn set cyntaf fi yn Maes Fi erioed. Nes i wneud lot o baratoi a soto'r cerddoriaeth ac ati. A nes i dechrau chwarae'r cerddoriaeth a dath nhw gyd redeg mewn i'r pabell yma. Ac o fewn hanner awr, literally, o'n nhw mor wyll nath y pabell colapso. Dwi'n cofio cael y radio message. Elan i'r pabell DJs, mae'r pabell DJs yn colapsio. Ni'n fel, oh my god, oh my god, oh my god. Ond hyn y noson gyntaf hefyd. Y nos iau? Ie. Y nos iau fi'n credu, ie. So oedden ni wedi dechrau, ond ie. Oh, mols. O'n nhw just like, o'n nhw fel, ti'n gwybod, mae fel bees, maen nhw mewn hive a maen nhw gyd yn vibrato fel yna. Dyna be o'n nhw fel yn y pabell yna. Fel raise the roof. A hefyd, bring it loud, literally, nath y Paul yn y canol just gave up on life, Just i gadarnhau ddo, nath neb brifo, oedd pawb yn holl o ffain, oedd Molly'n iawn hef. Nath ni trysio'r babell. O'n i'n fy haifus. Nes di ar y stopio chwarae? Ie, oedd rhaid i stopa, a wedyn, nes i gweud ar y microffon, o'n i fel, dod nôl mewn 20 munud, achos oedd e'n bangin mewn na. A wedyn, nath nhw trysio'r pabell, a is i ar y microffon eto, o'n i fel, pawb yn Maes Fi sy'n cael ei clywed fi, dewch yn ôl i'r pabell DJ nawr. A dath nhw nôl, a dyna'r tro cyntaf mae rhywbeth fel na di digwydd i fi mewn set.